ko, nagkakita-kita kami didi han taga-media, nga para pamatian han ngatanan nga an amon barangay, okay man, waray nano man, o nano pa man dida nga bagay, okay an akon barangay, waray nano man. Inin, Kap, medyo makuri an pagtikadi ha iyo, ano, kay waray pa gud kamo kalsada. Opo, makuri talaga. Makikita man niyo kun nano talaga it amon pagdadaanan, nga nakikita gud niyo an iyo din pagdadaanan ngayon. Oo. Ano an plano han barangay? May-ada niyo proposal para mabutangan kamo kalsada dinhi, Kap? Kun ha amo la, damo gad an amon hingyap kasi damo it kakulangan. Number one, it tubig. Panduha, an amon dalan, pag nabaha, wara kami maagian. Nakakaagi la kami kun time na mayroon tabaw, nagtatabaw la kami. So ini nga tubig naabot ngain? Harayo, harayo, dapat ano, kun minsan pag nabagyo, duha ka ano, bisan pa duha it pagtumpangon ka tawo, lahos pa din. So, di pa kamo nakakaagi? Diri. Na pira ka adlaw antes kamo makaagi? Tatlo. 3 days. Antes sumupa an tubig. Opo. So, pira na la ka adlaw, Kap, election na. Kumusta man po iton preparasyon naton ha barangay? Kuryente, signal, may signal ba kamo dito? Okay naman, okay naman amon signal dira. Ano an gamit niyo ha iyo signal? Ano lang, ano, An PESO wifi pa gihapon? Yes, opo. Starlink. Starlink. Ah, may Starlink. Mayroon kami. Mahayag. Oo. Ano po? Kap, yung mga estudyante sa Barangay Mahayag, mga empleyado, empleyada, paano nila minamanage ang kanilang travel every day? Araw-araw na pupuntang eskwelahan, araw-araw na papasok sa trabaho, paano sila? Yung mga naghahanapbuhay pati. Kasi sa kondisyon ng daan, talagang, you know. Ang ginagawa namo dito, pag time na, kasi may-ada ma-graduate na ngani, ano, high school na, diri na didi ha amon ha Mahayag, adto na Santa Margarita. Yung amon mga estudyante. So, diri gud. Kasi mayroon naman mga balay kami doon. Parang may namatirahan sa mga anak. Ayun, taga dito. Mga empleyado, ganun din, nandun na sa Santa Margarita? Wala. Kami nga mga empleyado, akon ginsasakupan, adi kami ha Mahayag, sa barangay naman. Oo. Official record niyo hiton niyo pagbabagtas sa paglalakad ninyo from the barangay proper down to doon sa may kalsada. Mga ilang oras ton? Nadepende la. Kasi pag nauran, nadepende la it pagpahupa hit tubig. Oo. Ano? Normal. Sugad hini nga baga nakakabagtas kita, pira ka oras an bagtas? Sobra usa ka oras. Sobra usa. Opo. So, balik. Ito an kabagtas nasanay dinhi, no? Amo nasanayan. Nadepende la. Kasi madulas eh. Oo. Oo. Pag tuyo yung daanan, ano, minsan, diri naabot usa ka oras. Nadepende la kasi. Yeah. Oo. Okay. Kap, an Santa Margarita, yana nga piniliay, 2025, iginbutang hiya han Comelec ha red category. So, ano it reaksyon han taga-Barangay Mahayag hini? Didi naman ha amon barangay, pag eleksyon, di man didi ha amo masimok. Okay man. Wara man na ano man didi, okay. Okay ha amo. So, ano it ginhihimo hiton taga-Barangay Mahayag para maproteksyonan iton barangay kontra hini nga mga armado nga grupo? Kami didi ha amon barangay, ha yana nga sitwasyon, nagbububligay kami. Kun ano an dapat namon himuon han pagpakaupay han amon barangay, o sino pa man nga mga armado, wara didi ha amo. May-ada na ba mga insidente nga ginsulod an Barangay Mahayag hin mga armado? Wara po. Wara. So, ano it iyo masisiring yana nga may-ada naton mga taga 43rd IB nga aada yana ha barangay? Kaya ako naman, komo ako an kapitan ha Barangay Mahayag, nagpapasalamat ako it ira suporta ha amo. Kasi ada an amon pagtapod ha ira, kay sira man gud it nagbabantay ha akon barangay, o sugad man kami nga namumunuan han barangay. Ano it ina-expect naton para yana nga 2025 election? An ako la masisiring, kunta, adto nga mga tawo nga, o ano pa man dida an paghimuon, o nano pa man nga mga isyu-isyu, diri pagtuoron, ipahimutang, ipakiana anay han namumunuan ha barangay, kun tinuod ba iton, an imo barangay sugad hiton, klarohon la, kay kairo hit nabibiktima nga diri tinuod nga naghihimo nga mayroon sala. Ano po, kay di ba, yana, magpipili kita hiton mga manlilingkod ha aton gobyerno. Ano po iton imo baga ire-request ha ira kon magpakalingkod na hira, labi na dinhi kay dalan? An akon la masisiring, kay kon sino man an manalo, buligan la kami hit amon kalsada, kay kakuri pagbinaktason. Mapakadto kami ha bungto, matukad pakadi. Amo la iton akon hingyap nga kunta, mabuligan kami han amon dalan. Makab-ot naman namon an di naman magbinaktason kay kakuri han amon giaagian. Ano an problema ngay-an, Kap? Kay ano nga waray pa ini kakalsada? Kasi nakaabot kami may Cory, Avelino. Kulang daw hit budget. Kulang pa. Opo. Last ba nga barangay an Mahayag? Yes po. Tapos an sunod hini nga barangay is para na Calbayog. Hindi po, ano, Hulacao at saka yang kay Piig, kay Perito. Pero diri naman didi ha amon naagi, adto naman sa, ano, ay singko. Oo, singko na. Correct po. So, pero nakakalsada na hira. Nakakalsada na po. Waray kakalsada. Wara pa po. Yes. Okay na kamo? Kap, mensahe mo na la siguro para imo mga sakop dida ha Mahayag. An ako la masisiring hit, ano, ha barangay namon, ihatag an kahimyang, labi na kay tig-eleksyon, ha mamingaw, o kon sino man an manalo, mabuligan kami it amon kalsada. Kaya, ma'am and sir, kadako at akon pagpasalamat nga didi kita nagkatarangko sa halong la. Yes. Pasensya na la, kasi makadto kami ha singko, salamat na la nga kunta, didi la kita nagkita. Salamat ngan maupay nga tikaudto ha iyo ngatanan. Thank you. Manarit kami, madiretso kami ha imo barangay, ha? Pwede, pwede la ako bumalik. Kasi an iyo pagkaon, kahit papaano, makakaon kamo. Okay la po. Pag na, sige, sasamahan kita. Mabalik ka ba ngadto? Ay, di na bale. Kay maaram naman sira doon. Makikita naman nira ha media nga. Madiretso man kami, sir. Mabalik ako. So may-ada mag-uuna na la didto. Ah, sige. Okay na. Pagbalik nimo, ikaw la usa.